Mwanche omorire onde Stephen ande ne chingaki chia bene gokwanania ase emesa amang'ana amayia buna agendete gwateka ime na isiko ya gusii ekero maroche bono chiaragire gose yaragire chinsa isano na ibere chia bono baso ekero toendete koyasangera koria kiete goika bono iga Korwa chingongo inye chi'ense eyio mocha sugusu bosongo amo na Irianyi. Igo nakwarire ase enchera ya bene obe nainche, mpaka omoerio ekero nkokoyaretera amang'ana ayio buna agendete gwatika ime na isiko ya gusii. Nokobori kwane nagende gotobwatia ase ensemo eria y'emitandao Facebook otonyore Ndizi TV News Digital, boigo ase ensemo ya YouTube nabo otonyora Ndizi TV News. Okonyora chingaki nabo oto tweet at Ndizi TV News boigo ekerengererio kiao genda kwetoma goetera ase enamba Ere ase esikirini igoro abwo namanga aenderete gokorekana ime na isiko ya Gusii ekero toroche buna oyokabeire omowasiri bw'oborendi bwa ime Doctor Fred Matiang'i anyare kagoika ase ekiombe keria gia DCI ase barengete buna anyare gakorika oroboti igoro ninki amanyete ekero batebete buna abanyanyimbo mbachiete goika ase enyomba yaye ekero batebete gokora omosako igo noare gose aenderete korika oroboti ase ensemo eyio boigo ntoroche oroboti nigo ronyarire okobwatokwa korwa ase ekaunti eria ya Nairobi Buna inki gekoirera goika bono iga, omogavana bw'ekaunti eyio Johnson Sakaja ataratanera enibo bene ase ekaunti eyio ya Nairobi. Ayio ngati yari aerete gokorekana ime na isiko ya Gusii gogenderera koba omonanchi goika omoerio. Joshua Uta nere ore ase ensemo eria omonwe bw'eimanyero ya Club Gairi Nyancha amakwene buna amariogi ne chibicha agocha ere ase enchera ya bene ninche nkoyareta Brighton Makori. Ekero bono tokoyachaka ase chinsa echi isano na ibere neri buna oyo okabeire omowasiri bw'oborendi bwa ime Doctor Fred Matiang'i nigo bono anyara goikerana ase amagacho amanene y'ekiombe keria gia DCI ase ekaunti ya Nairobi Ase bono antageire korika oroboti anene nararia aria akomochigwa buna nigo aruete chinkwana chi'oborimo, buna abanyanyimbo nigo bachiete goika ase enyomba yaye ekero batagete gokora omosako ase amatuko amaega aetire. Matiang'i oika ase ensemo eyio, riororoche ndiamache kororekana ase ensemo eyio anene ekero abanyanyimbo batagete asoe bieka ase amagacho ayio korende abagwakiri baria bagenda nere bakoragwa na Dunstan Omari Banyara bagokana goteba yaya goika toende nekeraya giaito goika ime ase enyomba eye ya DCI. Boigo abagwakeri abange nigo baika ase ensemo eyio eri korigereria na komanya ninki ekerete matiang'i korangerigwa gochia korika oroboti nekiombe ekio gia DCI. Ntochi kogenda gokomanya narendete gwateka korwa ase headquarter eyio ase omochie o Nairobi. Ase chingaki echio echio, omoseneta bw'ekaunti ya Kisii Richard Momem Onyonka nigo bono nere anyare akagokwanera ang'e anene ring'ana erio ria Matiang'i ase bono anyarire gakoboria serikali ya Kenya Kwanza gotatumeka egekuba anene ekero egenderete gotuka amang'ana ao aria akorekanete ase serikali yaete kagokwana Nigo bono momaimo aterwe neserekari ya Kenya Kwanza nero yatebetie abakenya buna ase koira chikura tiyare gochia gotumeka egekuba gose nigo yagochia gotumeka chinchera gose nigo yagochia kobwatia richiko ase okobwatia amang'ana ao ayio arengete abobisa baria bakabeire beserekari ya Jubilee. Nigo ayakwana aya ase ensemo eyio ya Nairobi ande nero ekero amokoba Doctor Fred Matiang'i gochia ase ensemo eri ya DCI. Kama senator wa Kisii, lile jambo ningependa kusihi serikali ya Kenya Kwanza. Nakumbuka mwaka uliopita vile viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza walikuwa wanasema hawataki uongozi wa kimabavu, uongozi mbaya, uongozi ambao ni wa kusukuma wananchi kwa sababu ya siasa. Fikira yangu ni kuwa watatumia akili yao timamu na watatumia fikira zao kuhakikisha kuwa nchi yetu ya Kenya haitaki utawala wa kimabavu. Vile mnavyojua, Mheshimiwa Matiang'i ni waziri ambaye amekuwa waziri wa mashauri ya nini ya ndani ya nchi hii. Ukiangalia haya mambo yanaendelea kwa, kwa, kwa Kiingereza tunasema there is no precedent where before from the independence of our country in 1963 where Minister for Interior once there has been a transition of power is now being asked to go and write statement because he's going to be taken to court to be charged for activities that he conducted when he was in office. But again, I want to be reasonable and I want to be fair so that people don't think this is all about politics. If indeed there are any crimes that Honorable Matiang'i has committed, let him receive due process, let him come and write the statement, let him come and discuss with the DCI what the issues are. If they find there is anything, Let him be taken to court, I know he will have good capacity to defend himself. That is really where. Ekeombe kia Victims Protection Board ekigere inse ye obisi ya Attorney General nigo bono banyare bateba abwo nabanto abange nigo batamanyeti obwene bwabo gekoirera kounererigwa ase ense ya Kenya. Bagokwana ekero batwarete geikaro ase ekaunti ya Kisii abwo rituko rigoro Nigo bono bateirwe na bachakire amaigerio gochia ase abamenyi b'ekaunti ya Kisii anene komanya oboene bwabo nonya nekero bagokora ebiina ao gose ekero bakonorigwa erinde banyara banyara kogenda ase ebigambero na konyora oboene bwabo. Omoroberi oyo nigo ochagete rituko rigoro ase rituko ria rero ogenderera ase ekaunti ya Kisii. Kwanza kuanzia wiki, wiki jana tulikuwa katika mji wa Kisumu na Homa Bay. Hivi sasa tuko tumekuwa katika kaunti ya Kisii na tunaelekea kaunti ya Nyamira, lakini hapa Kisii tuko katika siku mbili. Siku ya leo tulikuwa tunaongea tunazungumza tuna ngao, kesho tutakuwa tunazungumza na wanaharakati tutakuwa tunazungumza na maendeleo ya wanawake, vijana, wanarika. Team Protection Board ni bodi ya kiserikali imewekwa hapa katika minajili ya kuhamasisha tu wananchi kuhusu kuhusu Victim Protection Board. Victim anawezaje akapata rights zake, anaweza akapata haki zake kivipi, na, na Victim Protection Board itamsaidia vipi katika kuelewa zile haki zake. Omorandi Samuel Warui oyio ore bw'ekanisa ya Deliverance ime ya Waithaka nigo bono aterwe buna atanganirie katiba y'ense ya Kenya yakoreretwe omonchorori abwo ritang'ani tanga amang'ana aria agenderete gokorekana ase ense ya Kenya tanga taiyo buna ring'ana ria LGBTQ eri rianyare koreta riberera ase ense ya Kenya. Gagokwana nigo bono atebirie buna omonchorori natakeire gokorerwa ase katiba ya 2010 Erio Abakenya bonsi banyore obosibore, boigo na kobwatia amachiiko aria atakeire, aria atari kounereria onde bwensi ase ense ya Kenya. Elewa ya kwamba kuna utafauti wa kijinsia. Je, sisi wanadamu si tunafaa kuwa werefu na wenye ufahamu zaidi kuliko wanyama? Tena hawa watu wakiwa wanaume wawili wameoana, kizazi kitaendaje? Nani atakayezaa? Nani mume, nani mke wa mwingine? E, kizazi kitaenda wapi? Manake katika maisha tumeumbwa ili tuzaane, na ili kuwe na hali ya kuzalishana lazima kuwe na jinsia tofauti. Hiyo ni kati ya mume na mke. Nakumbuka ya kwamba hii katiba ambayo ni ya mwaka wa 2010 ilipita ikiwa na upinzani mwingi sana na sana sana kutoka upande wa kanisa na kuna vipengee ambavyo tulikuwa tunaona kama kanisa ya kwamba vinafaa kubadilishwa. Unakumbuka ya kwamba kulikuwa na mada ya kwamba 8%, 80% au 80% ilikuwa nzuri na 20% ndio ilikuwa na dosari. Na kwa sasa hivi ndiyo kuna mambo ambayo yanafaa kuangaziwa na kuangaliwa, kwa sababu bado vile vipengee viko pale, katiba inafaa kuangaziwa, lakini hata kabla hatujaangazia katiba kwa sasa hivi, mambo ambayo watu wako nayo ni magumu na ni mazito sana. Kwa hivyo kama kunaweza kukua na kubadilishwa kwa sheria, ni sheria ya kufanya mwananchi wa kawaida aweze kuwa na maisha ambayo anaweza kudumu. Ekero obogima bogendete kong'a ase ense ya Kenya, nigo bono omogavana bw'ecounty ya Nairobi, Johnson Sakaja, anyarire goteba buna abasae abange nigo bono baborire emeremo bagokora ase bono aboria serikali ya Kenya Kwanza kweneki buna nkobeka bare emeroberio y'abasae konyora chigasi eri banyare bakwegendereria ase amatuko are bosio. Gakoyakwana ayio rituko rigoro ekero baikeranete ase omochie o Nairobi ase obwagachi gose ase omoroberio ochagetigwe bw'obwagachi bwe chinyomba ase ensemo ya Ziwani Ekero omorai bw'ense anyarete kagoika ororo, nigo Sakaja atebete buna abasae baise kwegwa emeremo, ense ya Kenya nigo eranyare gekororobia obogima gochia ase amatuko are bosio. Hawa vijana wetu wengi kazi hawana, na Your Excellency mara kwa mara anakuambia mavijana wako kwa dimanga. Dimanga ni mawe, ile jobless corner wamekaa tu kwa dimanga. I'm so happy Mheshimiwa Shabala hapa 10,000 watapata kazi na zaidi. Wale wa jua kali wataweza kuwapatia nafasi ya kujenga milango, madirisha, ile mambo ambayo inahitajika kwa nyumba. Your Excellency, pia sisi kama county pamoja na wewe kuanzia April vijana 12,750 watapata kazi ya kupanda miti na kusafisha Nairobi hii. Hapa hapa Starehe, mavijana mnaweza hiyo kazi ama mnaiogopa? Mtapiga kazi? Tayari kwa portal yetu tumeweka kazi 3,000 na inahitaji tu form 4. Hiyo hiyo 3,000 inahitaji form 4. Ile ingine ya kupanda miti inahitaji ukuwe tu na mikono na miguu na uwe na attitude nzuri upande miti. Ekero bono ekiama keria kia UDA getagete ebiama biria biarosete obomo bwa Kenya Kwanza kobunwa na korosi ekiama ekemo buna omo General Secretary Cleophas Malala anyara kagoteba nigo bono Wafula Wakoli anyarire kagokana amang'ana ayio na goteba buna yaya ekiama gia Ford Kenya kero ki nigo kegochia gotigara kebwataraneti na obomo bwa Kenya Kwanza korende ngerochia kobuna erinde kerosie ekiama ekemo gochia ase amatuko are bosio. Kuna viongozi, kuna halmashauri ya chama kule Nairobi, kuna tume tunayoita management committee ya chama kule Nairobi, kuna mkutano wa kitaifa wa NEC kule Nairobi. Haiwezekani asubuhi kuamka tu na kusema tumevunja chama. Nawahakikishia watu wa Bungoma, watu wa Trans Nzoia, watu wa Kakamega, watu wa Vihiga, watu wa Turkana, watu wa Garsen, watu wa Mombasa, watu wa Siaya, watu wa Nyeri, watu wa Murang'a kwamba chama kipo imara, tuko ndani ya muungano wa Kenya Kwanza kuwatumikia Wakenya na kuhakikisha kwamba maendeleo inawafikia pasipo kudhulumiwa ama kutishwa na mtu yoyote, na kwamba tutaendelea na safari hii jinsi tulipokezwa chama hiki na mahayati mababe wa kisiasa waliokuweko, na sisi tutafanya kazi na kiwango kingine cha viongozi watakaokuja, tutawatunuku chama hiki vile vile kiendelee kuwatumikia Wakenya. Sasa yale mnayosikia tu ni hadithi na siasa ya kawaida. Oyio nomoseneta bwe county ya Bungoma Wafula Wakoli onyaraka gokwana igoro y'ekiama ekio gia Ford Kenya. Ekero togosuka bosio First Lady Rachel Ruto nigo bono achakire omoroberio o Digital Literacy Training bakobatanana na Computer for Schools Kenya ZFCK ase enchera yogokinia ebirengo biekerero ase ense ya Kenya. Kagokwana abwo rituko ri'ekero ekero bachagetie omoroberi oyio nigo bono atogiri omoroberi y'ekerero nene ekero buna enchera y'ekerero nigo yakonyire abanto abange kwegendereria nonye ase ensemo eri ya mobile money. When we look at the statistics, even of the use of the mobile phones, we know that even with mobile money, just 25% has been used before, but because of that, it has moved to 80% in less than 2 decades. Look at what mobile money has done today, what M-Pesa has done. In fact, we really want to thank God for the technology that was born in this great country of Kenya, that today you cannot talk about mobile money without talking about Safaricom and without talking about Kenya. And I want to encourage everybody to continue embracing that work of mobile money, because it is the one that is going to help us, even when we talk about e-commerce and the things that we do in business as women. I was talking to women sometimes back, the joyful women, especially the ones that come from upcountry. And sometimes when we want to go digital, you ask even for their numbers, and their numbers are registered under the names of their spouses, especially the husband or the children. And sometimes you are not able even to get to the woman, because when you are trying to transact with them, even on M-Pesa, you are not even sure whether that will really get to them. But I know things are changing. And I want to encourage us women that even live in the cities, that we can also encourage the women that live in the rural areas, because I know each one of us live in a city, but we also come from a rural area. May you be ambassadors for the women that live in Ase ensemo yaye omonyakerogo Computer for Schools Kenya Dr. Tom Muziri nigo bono nere asegetire abasubati gosoa ase enchera y'ekerero eri kwegendereria nonye ase ebiombe ao ao. What I want to tell the women is be encouraged and take an advantage of this opportunity. We have 3 DigiTrucks. One is in Busia, one is Kakuma. We have this one here, and we are making another one. So wherever you will be, we will find our way in partnership with Mama Doing Good and other partners to reach you where you are. These DigiTrucks, we don't require power. We have our own power. We have internet and qualified teachers to teach. The other thing we are doing here is to make sure our country is very safe. We don't allow dumping of electronic waste. If you have some Ekero togokorera omowasiri bw'oboerani ime y'ense ya Kenya Eliud Owalo, nigo bono anyarire kagokwanera ng'aki emeroberio ya serikali erengete gochia gokinia ebirengo bi'energy ase ense ya Kenya. Devolved funds in CDF which comes through parliament, through the share of revenue which comes through the county government. And we are looking at, we can build another 4 billion together through the accelerated priority program, since we do believe that access to energy is a priority for county governments, a priority for our leadership in parliament, is a priority for the senators. And therefore, if they can give us a matching fund, and the national government really pushes another 4-5 billion, we'll have enough money to move the access to power in Kenya from 75%, a number way above the African average today, to 100% in a very short while. And then so that's why I want us to come together with the leadership in the county. Oroboti oria bono noro ogotoikia omoerio ase amang'ana ye chinsa isano na ibere ase rituko ria rero nkobwakera mbuya mono ekero gwachora korigereria Ndizi TV nero obwansu omogusii, naende genderera kobwatia emeroberi yaito ya kera chi ya kera chinsa na kera chingaki. Mbuya mono ase baria barigereiri goetera ase ensemo y'emitandao Facebook Ndizi TV News Digital, Albert Kirera, Domi Hure Mmoja, Dodvin Moraa na Timotex. Mbuya mono ase baria bonye genderera kobwatia goetera ase ensemo eyio ya digital gose Ndizi TV News Digital, eyio nensemo ya Facebook boigo baria bagenderera kotobwatia goetera ase ensemo ya YouTube na Ndizi TV News genderera kotobwatia kera chingaki momoja akobwatia emerobero yaito ya Ndizi TV. Gokonyora chingaki toumerane naye mambia gose Nyasaye gakogwanchera na inche ang'anchere toumerane naye ase omoroberio bw'ensakia. Joshua Outa nere orenge ase ensemo eria omonwe bw'emanyererio ekero Abigaili Nyanchama aenekigwe namariogi ne chibicha agocha ira ase enchera ya bene Na inche nakoyaretera Brighton Makori.